wódź mnie na pokuszenie, ojców moich wielki Boże. Wszak gdy wstąpił w progi moje, włos mu z głowy spaść nie może. Czegóż żądasz? Mego syna. Ha, ha! Rozkosz mi jedyna. Będziesz zadość miał z tej strony, ale z żoną czy bez żony? No to za wiele. Co za wiele? Tyś mi ukradł moją wdowę, by ją zmienić na synowe. Jam zatrzymał twego syna, by mu sprawić tu wesele. Masz więc byka za jędyka. Ach, mój ojcze. Ach, mój stryju. Niech się skończy ta zawiłość. Przebacz, ojcze, i wzajemną pobłogosław naszą miłość. Stań, serdeńko, i chodź ze mną. Mamże wierzyć? Co się dzieje? Wacław z Klarą? Oszaleję. Tak jest, wierzę. Już się stało, więc wam powiem. I nie mało. Chciałam za mąż pójść czym prędzej, by nie zostać całkiem w nędzy. W majątek zapisany na czas tylko był mi dany. A w istotnym wiecznym darze dziś przypada szczęsnej Klarze. Dwa majątki, kąsek gładki, coś stryjowi żal tej gratki. Zamieniał stryjek za siekierkę kijek. Oj, ale przez to dziś nie tracę urejęta. 100 000. Nie, ja z mego te zapłacę. Nie upieraj się już więcej. Swego gniewu zwalcz ostatki. Pobłogosław twoje dziadki. Niech się dzieje, wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. Mogę przestać na twym słowie? Ręczysz pewnie za me zdrowie? Teraz wzywam waszmość pana. Każ nam przynieść roztruchana. Niech nam zagrzmią i fanfary. Wypijemy pierwszej pary. Niechże będzie dziś wesele, równie w sercach, jak i w ciele. Mocium panie, z nami zgoda? Zgoda! Zgoda! Tak jest, zgoda, a Bóg wtedy rękę poda.